The Aeneid, one of Rome's greatest pieces of literature ever written, an epic poem truly and natively Roman, with great Greek influence, of course, written by the amazing poet Virgil. Today, we are going to talk a little bit, of course, in Latin about this work of literature, and in our next 12 episodes, in each episode, we will tell a story of one of the books of the Aeneid. All of this will be done in comprehensible Latin. We hope you're excited, because we are. Let's get started. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis cum de Aeneide loqui velim. I'd like to talk with you all today about the Aeneid. Hodie vobis cum de Aeneide loqui velim. Novum consilium capimus. We hatch a plan. We come up with a plan. Consilium capimus sodales. Consilium est proximis in episodiis nostris totam fabulam Aeneidos narrare simpliciorem. Quot erunt episodia duodecim. Cur duodecim. Vobis jam exponam. I will expose, literally, but I will explain. Exponam causam, et pauca verba faciam de opere, cui nomen est Aeneis. Ecce Vergilius poeta Romanus fuit. Poetae Graecae et Romanae carmina scribebant. Multa genera carminum erant. Carmina lyrica, carmina elegaica, elegiac, love, elegaica, carmina satirica, carmina epica, et alia. Carmina numeris metricis, in meter, literally in metrical numbers, numeris metricis scribebantur. Vergilius carmina epica scribebat, ergo hexametris dactylicis, a dactylic hexameter, hexametris dactylicis scribebat, ecce hexametri. Ecce sonus hexametrorum. Pam pa pa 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 pam pam. Carmina epica magnam habent materiem, that is material or subject matter. Materiem. In carminibus epicis magna itinera, journeys, travels. Itinera. Magni heroes. Di immortales. Magna bella. Et multa alia talia. Things like this, such things, talia erant. Carmina epica non uno libro continebantur, were being contained, continebantur, sed multis libris. Hi tamen sunt libri antiqui. Libri hodierni differunt. Vergilius maximum opus scripsit, cui nomen est Aeneis. Titulus operis materiem demonstrat, quae est materies. Heros nomine Aeneas. Aeneas princeps Troianus fuit. Urbs Troia a Graecis capta est. Was taken, was captured, was conquered. Capta est. Aeneas igitur fugit. Flees, runs away. Fugit. Nova terra est condenda. Must be founded, must be established. Est condenda. Sed hodie hanc fabulam non narramus. Vergilius maxime sub imperatore Augusto vixit. Esne hoc carmen laus, a praise. Laus Augusti incertum est. Quot libros Aeneidos scripsit Vergilius? Duodecim. Nos igitur duodecim episodia, etiam vobis facimus. Utinam placeant. We hope that you like them. Would it be that you enjoy them? Utinam placeant. Bene. Iterum totam rem dicam, celerius et sine vocabulis anglicis. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est series sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis cum de Aeneide loqui velim. Novum consilium capimus sodales.
consilium est proximis in episodiis nostris totam fabulam Aeneidos narrare simpliciorem, quod erunt episodia duodecim. Cur duodecim? Vobis iam exponam causam et pauca verba faciam de opere, cui nomen est Aeneis. Ecce Vergilius poeta Romanus fuit. Poetae Graecae et Romanae carmina scribebant. Multa genera carminum erant. Carmina lyrica, carmina elegaica, carmina satirica, carmina epica et alia. Carmina numeris metrici scribebantur. Vergilius carmina epica scribebat, ergo hexametris dactylici scribebat. Ecce hexametri, ecce sonus hexametrorum. Pam pa pa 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 pam pam. Carmina epica magnam habent materiem. In carminibus epicis magna itinera, magni heroes, dii immortales, magna bella, et multa alia talia erant. Carmina epica non uno libro continebantur, sed multis libris. Hi tamen sunt libri antiqui. Libri hodierni differunt. Vergilius maximum opus scripsit, cui nomen est Aeneis. Titulus operes materiem demonstrat. Quae est materies? Heros nomine Aeneas. Aeneas princeps Troianus fuit. Urbs Troia a Graecis capta est. Aeneas egitur fugit. Nova terra est condenda. Sed hodie hanc fabulam non narramus. Vergilius maxime sub imperatore Augusto vixit. Est ne hoc carmen laus Augusti? Incertum est. Quod libros Aeneidos scripsit Vergilius? Duodecim. Nos egitur duodecim episodia etiam vobis facimus. Utinam placeant. Bene, satis est. Haec hodie habui quae digerem. Proximo in episodio fabulam libri primi narrabimus. Gaudetis ne? Nobis scribere potestis infra inter commentarios vel etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra. Gratias vobis agimus quod nos loquentes auditis, et sodales si placet vobis haec series Rem Tene. Gratiae sunt a nobis patronis agendae. Sine illis haec omnia fieri non possent. Ergo nos gratias summas agimus patronis nostris. Si vultis fieri patroni nostri, ite ad ligamen quod infra expositum. Illic etiam immanietis multa subsidia, multa adminicula, multa auxilia ad linguam latinam discendam. Speramus hoc episodion vobis placuisse. Si placuit ecce hoc episodion etiam vobis placebit. Curate ut in proximum valeatis. Et memento te sodales, rem tenete, verba sequentur.